Kardom, kadokave aphanta. To pini labangso video along pen chihek pen thapon lang jirpo atum. Nangtum ajat a-business klem seta saving aphan must be klemvek nangji jirpo atum. Nangli a-coins le saving ta chok, le a-note le saving ta chok. Non neli lason la grocery business abang labang ke di a-coins vangpik. 5 rupees, 10 rupees a-coins di. Lake nangli arnisi along ko-an ma 5 rupees, 10 rupees a-coins labang ke nangli hem neli lo pon labang ke bi vetno jirpo atum, saving vetno. Labang ke nangli expend nangnelo asap ta nangli labang ke asap ta khoros rino. Nangli arnivang laso abang a-coins abang mantune phokep, mantune ingkoi, mantune pharo lason a-coins nangli saving biverlo pulote nangli chiklo jon pho jon throk abang seta nangli along 10, 15,000 abang ke lerok jirpo atum. Lake extra lo, nangli saving abang bivek nangpo. Nangli jongsi pini bibe lang pote pini pen nangtum binon. Nanglitum arni kangthim ko-an ma keselling, mate ko-an ma labang a-coins kelong, a-coins bi ta chok, a-note bi ta chok, neli abang ke a-coins bilo. Athe mixture dokan abi pon kok masi adi coins abang neli vangpik jirpo atum, 5 rupees, 10 rupees. Arni ke sisi ahut pen ahut pharo isi, ahut pen pharo hini, ahut pen phokep lason hedi. Neli arnivang le bi pon verlo jirpo atum. Neli sitame chiklo jon pho pen aphrang lo labangso coins kebi. Si nanglitum sitame labang bivek tha jirpo atum, nangtum jongsi business klem pote ajat business klem mo nangli mixture dokan chebi chot non ba kopine ajat a-business klem seta nangli abang arnivang abang saving aphan abang nangli mathaver nangpo jirpo atum. To tangte neli labangso video neli lang chetongkoklo. Puthot video pen chetong thu nang, chethan thu nang jirpo atum. Kardom.